Rum wauhkatayara sapta 2, bork 17 bara 29 ba kat. Dawan ba uplara implikbia apia an pura sin prakbia apia. Man dia daukram pitka ba kat maikan kabia. Saura daukram kaka saura mana maikbia, pain daukram kaka pain mana maikbia. Baha yua ra man mamna ba dia kabia? Nan apastil Pal yu nisankara aisi smalkisa. Dawan ba upla banira yabia mana dia daukan praiska ba kat. Ba yua ra laikra muihki nani, man mamna man praiskam ba dia sat kabia? Man mamna ba nahki praiska kabia? Man mamna ba anira kabia? Man mamna ba ani pliskara mai suni swibia? Man mamna ba dia sat kabia ki? Swaki mai sakan lakara mai lakbia, apia sa kaka tiwaia lakara mai lakbia ki? Man own self luki kaiks. Baha nani wark yamni dauki ban bapi bui ba, bara baku mayunra pain kulkaia laka wal saura sip takras laka ba kira pliki ba raya ban kaia ba yabia. Sakuna baha nani kara unsaban buki ba kasak tanka ba sip wali daukras ba. Sakuna watawika lakara ni wali daukisa lawan tara kupia baiwanka wal witin nani dukia kabia, trabil tara pat pali sin upla solka banira saura dauki ba, Ju nani ba taura Grik dukia sin. Laikra muihki nani, Dawan bila wisa, ants uplika ban bapi bui ba, ants uplika ban saura nani sut pura lui ba, baha nani kasakka lakara iwi ba, baha nani ra yabia raya kaia laka. Naiwa man traika kaikra trabil nani ailal balan taim man pura luisma? Dawan bila mai smalkan ba wali brih daukisma man? Apia sa kaka naiwa kat man Dawan bila mai smalki ba man kupiam karna brisma ki? Man naiwa traika kaikra sut bali ba man bapi buisma, apia sa kaka sanska yabisma ki traika kaikra ra? Muihki, sanska yaprama traika kaikra ra. Sakuna puram suns. Naiwa upla ailal Dawan bila ba walan daukras. Naiwa upla ailal Dawan bila smalkisa sakuna alki briras. Unsaban lakara baman, kupia baiwan lakara baman, lawaia laka baman, implika laka baman, saura lukaia laka baman rayakara banghwisa. Nan apastil Pal Ju nisanka nani ulbisa, man nani nahki sma? Man naiwa Dawan bila kasakka tanka mai smalki ba wali brisma ki wisa. Man nahki sma? Bara wisa trabil tara balbia yua ra Grik nisanka nani sin bribia, Ju nisanka lika taura wisa Baibil bila. Bara ninkara Grik nisanka nani. Ani trabilka aula ki tasba bilara, muihki nani? Tasba bilara trabil kum aula, 7 años tribulación kum. Baha tilara, baha 7 años ba tilara, man sip kama baha trabilka ba ra mai alkaia, Dawan kasakka ba bila wali daukras sma kaka. Ani uplika Dawan bila kasakka ba wali dauki bapi bui ba traika kaikra nani mapara. Baha nani ai dukia bribia yu kum Dawan Jisas Kraist ai sertska brih wabia taim, baha uplika nani Dawan bila kaiki nani ba, baha trabilka tara 7 años alkras lubia. Sakuna man Dawan bila kaikras sma ba, naiwa yu nisanka nani Dawan bila kaikras ba, baha trabilka tara aula ba tilara, baha trabilka ba baha nani sin ai dukia bribia. Naiwa man nahki sma rayakam Dawan wal? Man Dawan bila mai smalki ba alki brihki wali daukisma, apia sa kaka naiwa kat kau pulan ra iwisma ki? Man own self rayakam luki kaiks. Man nahki sma Dawan wal rayakam ba? Romanos capítulo 2, versículo 17 ra wisa naku Dawan bila: Aisa Lupia Spirit Holikira ninara. Sakuna man ba Ju mai makan kaka man sin lara sniwisma, Gâd dukiara sin ai mayunisma. Pâl bila makabi walisa, man ba Ju mai makan kaka man sin lara iwisma ki? Kaikram, makabi walisa apastil Pâl. Lara iwisma ki man? Man Ju lika mai makan wisma, sakuna Gâd dukiara sin mai mayunisma ki? Bara man lâ bara alki brih iwisma ki? Man Ju nisanka rait aihwa kaia want sma kaka, lâ ba alki brihki iwaia sma wisa Pâl bila. No solamente walaia baman apia, sakuna alki iwaia wan rayakara. Bara baku lika wisa lâ ba yawan nani sip sa alki brih main kaikaia. Ai kupia laka sin kaikisma. Diara karna yamni nani tanka sin trai kaiki aihwa man lukisma, lâ wina mai smalkan bamna. Pâl bila wisa, man nani Dawan kupia laka ba nu sma dia. Bara man nani diara yamni ba sin tanka brisma, diara pain saura ba sin tanka brisma. An lâ kat mai smalki mai pakan, ba yua ra sasmalkra tara nani ailal bara kan. Bara witin nani ba ai laka ba kat smalki kan. Yu nisanka bani ba ai natka kum brisa, ai luhpia nani sut wahma tiara tuktan ba smalkaia. Bara Pâl bila wisa man nani ba lâ kat mai smalki mai pakan, lâ kat, lâ ba man nani tanka pain brisma, lâ ba dia ba pain ba saura ba sin man nani nu sma. Sakuna mamkabi wals na lâ ba man nani daukisma ki? Mai smalki ba man walisma ki, bara brisma ki? Bara makabi walisa man nani lâ tanka ba pain nu sma. Lâ ba man nani bui uplikam walara smalkisma. Lâ ba man nani bui uplikam walara wisma daukbia. Sakuna lâka ba man nani brisma ki? Yawan Dawan lâka ba lika uplara smalkisa. Sakuna yawan smalki ba baman wal heven ra wabia lukisa, apia sa kaka Dawan lâka ba brihki main kaikisa ki? Naha Moses lâka sika witin nani brikan, naha nisanka nani, Ju nisanka nani ba. Moses lâka ba witin nani brikan. Diara ailal nani ulban kan, daiwan sat nani apia, diara ailal bara kan. Witin nani ba lâ wal iwi kan, lâ ba witin nani ra bas muni kan. Kuna Dawan lika witin nani ra bas munras kan. Ebraham ba lâ kau kainara kan taim pat kasak lukan kata wisa. Capítulo 4 ba dukiram smalkbia. Bara man nani ba lâ ra mai smalki mai pakan, turi yamni ba pain nu sma. Dawan Gâd tanka ba sin tanka brabriras sma man nani. Sakuna smalki ba baman aitani apia an wali ba baman sin apia wisa. Man sin naku kat lukisma. Man bui lika nakra aisawan nani pailatka sma, tihmia ra iwi banghwi ba ingnika. Man nani smalkisma. Upla tanka briras nani ra man nani smalkisma smalkaia ba kat. Pâl ba makabi walsa, man nahki sma? Man nahki smalkisma ki uplika ba ra? Dia tail smalkisma ki uplika ba ra? Bara uplika ba nahki brisa ki lâka smalkisma ba? Uplika ba man wina nahki pali alki brisa ki uplika ba? Man smalkankam ba, man aisankam ba nahki sa? Sinskas nani mapara tukta sirpi nani sasmalkrika sma, bara diara tanka briaia lilka ba kasak tanka lika wal ba lâ ra brisma. Man nani napakan sma, sasmalkra nani sma, tuktan nani ra tanka brabrira nani ra sin smalkisma. Baku bara man upla wala ra smalkisma ba man winam ra smalkras sma ki? Man na smalki aisisma yawan diara implikaia apia ba man implikisma ki? Bara Pâl bila wisa man nani uplikam wala ra lika smalkisma, sakuna man winam tara ra smalkisma ki? Diara tara sa ba turka ba. Uplikam wala ra lika smalkisma, sakuna man winam tara ra smalkisma ki? Yawan nani kristian nani ba upla wala ra Dawan bila smalkaia waisma taim, primero turka ba wal man ra pas, man winam ra pas smalks. Bara man anteska waras sma bara, man ba Dawanka bila uplikam wala ra aisaisma ba, man daukisi uplikam wala ra wiaisma ki daukbia? Pain makap wals. Uplikam wala daukras ba bara man sin daukisi wiaisma, muihka lamkra ra, muihka, man ba daukisma ba saura bara man na dauks. Bara pain kama wisma ki? O apia sa kaka man ba pailat blainkira baku sma ki? Bara Pâl bila wisa Ju nisanka ra makabi walisa man uplikam wala ra lika smalkisma. Nisan wala nani sin criticar munisma, wisma man nani ba baman tanka brabrira sma. Sakuna man ba uplikam wala ra smalkisma ba man winam ra smalkisma ki? Napakan nani, man nai uplikam wala ra marit taks wisma ba, man ba pat marit takram sa ki? Uplikam wala ra unsabram wisma ba, man ba unsabisma ki maiam wal, luhpiam wal, famlikam wal? Uplikam wala ra wisma, muihka, upla nina aisaprama, kuna man upla nina aisisma ki? Apia kan man wamtla bila bara smalkisi uplikam wala ra smalkisma ki? Baibil bila wisa, man wamtla bila ba pas swaki sakisi uplikam wala ra swaki saks. Bara apastil Pâl ba Ju nisanka ra smalkaia munisa, man uplikam wala ra Dawan tanka smalkisma, lâ tanka smalkisma ba, man uplikam wala ra smalkisma ba, man aihka winam ra smalkisma ki? Bara naiwa Dawan man ra sin mamkabi walisa, man uplikam wala ra smalkisma ba, man winam tara ra pat smalkram ki? Napakan nani, pasin nani, man Dawan bila smalkaia buaisma taim, man bila ba wal pas man winam ra smalks. Bara winam ra bila ba smalkaisma tilara, man daukras dukia bara sma kaka pain laki kaiki smalks. Kan baha apia kaka, baha ba saurka kum sa. Sin pailat blainkira baku sa. Man daukras, uplikam walra lika wisma dauks o daukbia. Kuna man lika yang lika daukras kaka, nahki muni yawan smalkaia ki? Uplikam walara wisma diezmokam aibaps, bara man lika napakan sakuna diezmokam yabras. Bara ban kaka man ba pas wapni taka, yang pas wapni taki, wan uplika walara smalkaia sa. Man helpa kumi sma, man kumiti kumi sma, sakuna sertskam ra bui muni lika smalkisma man ba pain baku, kuna man siknis. Man lâ kat lika wapisma, sakuna man uplikam walara smalkisma bara, man winam tara ra pas smalkram ki? Man pas smalkram? Nahki sma man? Apia uplikam walara baman man smalkisma? Apia, muihki nani, baku apia sa. Baha sika Dawan bila wisa, tanka brisi daukras nani ba kau saurka takisa, an kau saura pât ra ulahkan kabia. Wel, ban kaka yawan tanka bri nani ba pas wapni takaia wan rayakara, bara wan uplika wala wapni apia nani ba Dawan wal yaka wapni takaia sa. Bara wan taura aisi kaiki wala bara wisa, man wisma yawan diara implikaia apia, bara man implikisma ki? Bara smalkisa wisa yu nisanka nani ba uplika walara yawan diara implikaia apia, bara man implikisma ki wisa. Apastil Pâl ba naha nani uplikara mawanra kahbisa, witin nani mistikka ba, witin nani smalkanka ba wal kli mawanra laiki marikisa dia mistikka witin nani dauki ba. Witin smalki ba lika smalkisa, sakuna witin nani daukras bara smalkanka ba ni laki kli mawan bara mariki ulbisa, man daukisma ki? Napakan nani, aitani sa naiwa man ra sin mai wiaia, yang sin briaia, man daukisma ki? Man smalkisma dukia nani ba daukisma ki? O apia sa kaka daukras sma ki? Man bila wisma napakan baku, uplikam wala miembrokam kum ra, muihki, man luhpiam ba wara sa, man luhpiam ba naku sa, man ba balki wapni dauks. Kuna man baku smalkisma, sakuna man luhpiam ra nahki smalkisma ki? Man naiwa sigarit diprama upla ra smalkisma, saura daukprama smalkisma, sakuna man saura daukisma kaka, dia helpka kabia ki yawan mapara? Ba mita yawan napakan nani ba pas wapni takisi wan uplika wala wapni apia nani ba yaka Dawan wal wapni takaia sa. Kuna naiwa upla ailal bara sa, Dawan tanka brisa kuna briras baku sa. Kaiki kuna kaikras baku sa. Bara Pâl makabi wal sa Dawan bila hulikira, Spirit Hulikira lakara. Man implika apia wisma ba implikisma ki? Nahki sma man laikra muihki, ai walisma ba? Man na wisma yawan marit laka sauhkaia apia. Man marit laka sauhkisma ki? Man aidul nani wal saura pali kaikisma ki? Man tempel nani wina implikisma ki? Bara yawan bila napakan baku, pasin baku, ta uplika baku smalkisa marit laka sauhkaia apia. Rait apia baku smalkisa, an maritka sin upla ra sakisa. Pasin baku, napakan baku uplikam ra marit sakisma man. An marit laka sauhkaia apia dukiara smalkisma, sakuna man nahki sma? Bara yang nahki sna? Aunque man saurka ba daukras kaia sip sma, sakuna mairin kum luaia kan, traus kum ku pain kum dimi, pamnikan dimi luaia sa, bara man nina wina kaiki laik takisma kaka rayakam kat pat marit laka sauhkram, napakan. Pat marit laka sauhkram, Baibil bila wisa, yang bila mai wiras. Man namkra kaiki laik takram ba wal man kupiam ra pat ai sauram. Bara baha sut ba man pura luisma ki? Bara pura luis uplikam wala ra smalkisma ki? Bara nahki sma Dawan bila ba wal man? Nahki Dawan bila ba yus munisma? Nahki pitka uplikam wala ra smalkisma ki? Man own self rayakam ba laki kaiks. Nahki smalkisma ba. Man bila wisma saura daukaia apia, aidul ra sin waia apia, sakuna man tempel wina implikisma ki? Tempel wina implikan tanka ba Dawan lalahka kan man kaikras, selp maisa sin pakras, yukuki pisma ki Dawan dukia nani ba? Ba ba implikan laka kum. Latwankira nani, naiwa upla ailal Dawan balbia taim lâ tara ai yura pat dimbia. Naiwa upla ailal Dawan bila smalkisi hil pauta ra auya. Naiwa upla ailal Dawan bila smalkisi hil pauta ra tiauya. Kan saura smalki ba mihta. Kasak lukan laka tara wal smalkras ba mihta. Kasak luki smalkras ba mihta. An smalki kuna daukras ba mihta. Saura saura pali kabia ans uplika smalki tanka brisi ai wina tara ra daukras ba. Ba mita aitani sa yawan pas saura dauki ba wina wapni taki wan uplika wala saurka ba mawanra marikaia. Ba mita Dawan bila wisa, man dia kan muihkam ra smalkisma kuna man winam ra smalkras sma ki? Dia kan wahmikam tamkira lika lawi daukisma kuna man luhpiam waitna tama let kan ingwaia baila kan kirbi sin wamplara dimi yapi bara lika lawi daukras sma. Luhpiam mairin saurka lakara baman helpa luhpia kum marit takras kan taim maka helpika ba tibil laka takaskisma ba. Sakuna man luhpiam marit laka takras ba dia kan uplikam walara saura wisma ki? Ju nisan kan ba baku kan. Witin nani ba kasakkira sa wisi, Upla walara karna muni kan baha laka ba alki bri main kaikbia ba dukiara. Sakuna witin nani ai tanka briras kan, witin nani sin saura kan ba. Apastil Pâl bila wisa sut ba saura yaban, Gâd lakuna laihura baman ya kawan kumi sin Dawan mawanra yamni kaikras kan. Man na lâ dukiara ai mayunisma. Man na lâ lui sauhki ba mita Gâd swira paskisma ki? Upla ailal naiwa bara sa yunisanka nani baku. Witin lika Dawan laka pain main kaikisa wisa ai mayunisa. Aleluya, aleluya sa. Sakuna a la vez Gâd swira paskisa wisa. Man Dawan tanka brisi saura daukisma kaka, laikra muihki nani, baha ba Dawan swira paskisma. Man Dawan tanka pain nu si saura daukisma kaka, baha ba Dawan swira paskisma. An sut uplika Dawan swira paski nani ba yua balbia saura pali kabia. Bara apastil Pâl ba makabi walisa, man na Gâd swira paskisma ki, apia kaka Gâd ra lilia yabisma ki? Bara man sin rayakam kat naiwa tutni laki aisi kaiks. Yang na Gâd swira paskisna ki, apia sa kaka Dawankira yang latwan kaikisna ki? Baha lika man un selp rayakam wal aisi kaiks. Kan Gâd nina sauhkan sa upla sat wala nani tilara man nani tamwan ulban ba baku. Gâd nina sauhkan sa man nani tamwan ulban ba baku. Dia wi sa baha ba? Upla sut ba saura yaban. Gâd nina sauhkan. Gâd mawankara Gâd ra kulkaia apia win. Gâd ra want apia win. Gâd ra Dawan nina ba sauhkan, yawan nani selp saura dauki taka mihta. Ju nisanka nani ba witin Dawan bila smalki kan, sakuna witin nani ai rayaka ba Dawan wal wapni apia kan. Witin nani pain Dawan tanka brikan. Dawan laka ba witin nani ta wina klata kat kakaira kan, sakuna kakaira apia takan Dawan mawan. Bara upla wala nani ba sin baha kaiki muni Dawan apu wi kan. Kan witin nani bila Dawan kum bara sa wisi dauki kan, sakuna witin nani ai daukanka kata ba saura kaka, nahki upla wala ba Dawan kaikras uplika kum ba Dawan bara sa wibia ki? Naha yu nisanka nani ba Dawan Gâd bui sakan, witin upla kum sakan, sakuna Dawan Gâd ba nani uplika lika saura apu sa wisi sakan tanka apia. Sut ba saura yaban. Sakuna naha nani uplika mitilka baku Misaia ba blikaia kan, ba mita Dawan ba nani uplika ba ai uplika baku brin, sakuna mejor dukiara lika apia. Baha ba nu kaia sa. Yu nisanka ba lo mejor sa, kasakkira sa, baha ba man mejor calidad sa tanka apia. Yu nisanka ba calidad apia. Sut ba calidad apia kan. Kuna Dawan ba baha uplika nisanka mitilka baku Misaia ba blika balaia kan, tasbara upla nanira swaki sakaia. Sakuna nani uplika ba Dawan tanka brisa kuna saura yus munan, aún ai Dawanka balan taim sin want apia win ikan. Bara nisan nani wala nani mapara dia ejemploka kum yabata ki? Dia daukanka satka kum marikata ki? Saura marikan. Latwankira, naiwa kristian kum, man Dawan tanka pain nu si saura daukisma kaka aman kaiks. Yuam selp un kumku daukisma. Bara baku sin man Dawan laka tara yuara pat dimma. Kan Dawan tanka pain brisi saura daukisma ba mihta. Naiwa kristian ailal bara sa, kristian sa wisa witin. Sakuna naiwa yuara kat kau ban saura daukisa, kau ban sigarit disa idan nani tilara dimi. Bara ban kaka man ba dia sat kristianka kumi sma ki? Kristian ba upla kum sat wala iwaia sa, ai aisanka ai daukanka sut mapara. Na yu nisanka ba witin Dawan laka brisa win kaka, win ba mihta ai daukanka ba sat wala iwaia kan. Sakuna witin nani Dawan nina sauhkan ba mita, upla wala nani sin Dawan nina sauhkan. Naiwa kristian kum saura lakara iwi taim, idan kum wan kaiki dia wan wisa? Pai, ba mita sika kristian taka want apia sna na. Kaikras kaka witin nani Dawan apu baku, ban kaiks takamna apia. Kaikram? Saura yawan Dawan nina ba yus munisa ba mita, baha nani sat uplika ba il pautara ai pliska bribia, ai kupia lakras ban prubia sa kaka. Ba mita pain laki kaiks. Man ba Dawan bila mai smalki ba, o man smalkisma ba, alki brihki main kaikisma ki? Man naiwa diara saura daukpram wisma uplikam walara, sakuna man daukisma? Wel, ban kaka yawan ba Dawan nina ba saura kulkisa, saura rispik munisa. Wan Aisa sainka mangkan ba lika help sa bamna, man na lâ kat daukisma kaka. Sakuna man ba lalwisa sauhkra kaprika wan aisa sainka man ra mangkan ya ba sain mangkras ya ba wal lakara tawan sika. Apastil Pâl bila wisa Ju nisanka nani ra: Wan aisa sainka mangkan ba help sa, au, Dawan sainka ba aitani sa, wan luhpia nani ra wan mangkan ba. O man brisma ba sin aitani sa. Sakuna man na lalwi sasauhkra kum sma kaka, man dia helpka sma ki wisa Dawan mawanra? Apastil Pâl want kan aihka wan kupia insait ra pri holikira wal Dawan sainka mai mangkan kaka. Bara Pâl bila wisa Dawan sainka ba aitani sa mangkaia yawan waitna baku, Dawan uplika baku, Ju nisanka baku. Sakuna lâ ba lui sasauhkra sma kaka, baha sainka nani mangkram ba dia man ra helpka kum sa ki? Dia kum man ra sirbi mai taksa ki? Wal kumi sma na upla lukras nani, Dawan kaikras uplika nani, nisan wala nani wal kumi sma na, man ra help kumi sin apu na, dia helpka kum sma ki man ba? Apastil Pâl ba lawi daukisa. Man lika wala nani Dawan ra lukras tauki nani wal kumi sma. Naiwa laikra muihki nani, man kristian kaia sip sma, mai tabi mai sakan kaia, wark pain dauki kaia, sakuna man Dawan laka bila ba alki brihki daukras sma sa kaka, baha ba man mampara diara kumi sin mai takras sa. Pain wals, diara kumi sin mai takras sa. Mai tabi sakan kaia sip sa, ninam buk bara 20 veces, 1000 veces ulban kaia sip sa, mai tabi sakan dukiara baman. Sakuna ba wal baman man heben ra wama apia. Man naiwa prias dimisma, diara sut warkkam pain daukisma. Sakuna man Dawan bila ba alki brihki daukras sma sa kaka, man ba diara kumi sin Dawan wal apu sma. Mamita aitani sa yawan Dawan bila ba alki brih main kaikaia, bara dukia daukaia, witin wal raya kaia kaka, o raya kaia laka want kaka, witin wan smalkanka ba wali briaia, bara raya kaia laka ba witin wina alkaia. Naiwa kristian ailal bara sa. Witin kristian wisa, tabi sakan wisa. Sakuna daukanka ba kaikram taim idan kumi baku iwisa. Idan baku iwisa. Bara baha ba dia helpka sa ki man kristian mai wiaia? Mejor hermano sin mai wiaia dukia apia ba sat uplika ba. Dia muni mai wiaia dukia apia? Kan Dawan tanka ba nu si, nu apia pulisma ba mita. Saura pali kabia ba sat uplika ba, Dawan ra ai kupia lakras prubia kaka. Bara ba mita apastil Pâl bila wisa dia helpka sa ki wisa. Upla Dawan sainka mangkras uplika wal kumi sma idan baku. Mai takras diara kum sin man ra. Baku bara sain mangkras ya ba uplika diara nani lara kasakkira kulkan ba alki bri kaka, sain witin ra mangkras ya ba laka sin, sain mangkan laka baku kulkan kabia apia. Bara wan wina tanka mapara sain mangkras ya ba uplika ba dauki kaka man lamka daukbia, man wauhtaya ulban brisma winam ra sin wan aisa sainka brisma. Lâ lui sauhkisma ba, bamna witin ba Ju apia sika. Lata tani mapara Ju ba. Bara sin wan aisa sainka mangkan apia sika, lata tani wan wina ra mangkan ba. Sakuna witin sika Ju ai kupia munuhtara Ju ba. Bara wan aisa sainka mangkan laka lika kupia dukia sa, spirit ra ni, ulban ra lika apia. Witinka mayunra ba upla nani wina apia sika, sakuna Gâd wina sika. Aleluya. Apastil Pâl bila wisa, baha nani Dawan sainka mangkras uplika nani ba kasak dauki kaka, man nani wal kumi sma? Dawan sainka mangkan ba an mangkras uplika wal kumi sma? Witin nani lâ ba alki bri dauki kaka. Bara sa Pâl bila lata tani Ju kaia apia, sakuna wan kupia tani Ju. Wiaia want sa apastil Pâl ba lata tani Ju aihka, Dawan sainka man winam ra mangkan ba ba wal man ba Ju sma wiaia tanka apia. Sakuna man insaitkam ra Spirit Hulikira ra Gâd sainka man ra mai mangkan, man kli upla raya aisubi takram ba, man ba rait pali Ebraham kiamka sma. Ebraham ba witin kau Dawan sainka witin ra mangkras kan yua wina, witin ba pat Dawan ra kasakkira kulki kan, Dawan bui sin witin ra ai frenka makan kan. Ba mita Ebraham ba sin Dawan frenka makan. Ba mita Pâl bila wisa, dia helpka sa ki wisa lata tani Ju uplika baku kaia ba, sakuna wan kupiara Ju nisanka kaia sa. Kan Dawan ba upla mai mayunbia dukiara daukpram wisa Dawan bila, sakuna Dawan ba upla kupia insaitka ba kakaira sa. Muihki laikra nani, Dawan ba man kupiam lukanka ba mai kakaira sa. Man ba rait kristian sma ba, man ba rait lalukras sma ba, lukras sma ba sin, man kupiam insaitka ba Dawan nu sa. Man bilam tayara baman au au kaia sip sma, alai alai kaia sip sma, aleluya aleluya kaia sip sma. Kuna insaitkam ba Dawan wal wapni apia kaka, man Dawan mapara diara kumi sin help apu sma. Pâl bila wisa, dia helpka saki wisa pura tayara Jun isanka kaia ba. Wan aisa sainka mangkan ba wal man Dawan uplika kaia apia wisa. Sakuna wan kupiara Dawan bila wali brihki daukaia, bara baha nani ba Dawan uplika, Dawan luhpia makan sa, Dawan lalukrika luhpia makan sa, Ebraham luhpia. Sakuna yawan Dawan bila wan smalki ba wali daukras kaka, dia helpka saki wisa yawan Ebraham luhpia sin wan makan kabia apia. Wel, ban kaka aitani sa yawan Ebraham luhpia wan makaia sa kaka, wan kasakka lukanka briaia Dawan ra. Man kaikaia sip sma Levíticos 26 versículo 41, Deuteronomio capítulo 10 versículo 16, an capítulo 30 versículo 6, Jeremías 4:4, baku sin Jeremías 9 versículo 26, Hechos capítulo 7 versículo 51. Baha dukiara wan smalkisa. Wan pura tayara Dawan sainka mangkaia ba aitani apia sa. Dawan sainka tanka sika waitna piska lupia bara klakisa. Bara baha ba wal man, man ba Jun isanka sma tanka apia wisa. Ebraham ba ba klakan ba wal man Dawan ai uplika kulkras wisa Dawan bila. Sakuna Ebraham ba ba klakan kainara witin pat Dawan ra kakaira kan an Dawan ra kasak luki kan. Ba mita witin Ebraham ba Dawan panika makan, Dawan Ebraham ba witin baha sainka kau witin ra mangkras, kainara Dawan ra pat kasak luki bila wali dadaukra kan. Ba mita Pâl bila wisa ansa uplika Ebraham luhpia kaia wan ba, witin lika Dawan bila ba wali dadaukra kaia sa. Ai kupia wina Dawan ba upla pura tayara plikras wisa Dawan bila. Sakuna wan kupia ba pliksa Dawan, wan kupia ba witin wal wapni kabia want sa. Naiwa man luki kaiks. Man ba dia sat kristianka sma, pura taya kristianka sma, apia sa kaka insaitkara kristian kasakkira sma ki? Dawan mai kakaira sa. Man un selp rayakam ba laki kaiks. Bara man wis, Dawan, yang na kristian, pura taya kristianka sna. Kuna yang man ra ulni kupi na bris, padin ai muns. Jun isanka nani lukan ba witin nani ba pura tayara, witin nani Dawan sainka bri bara witin nani ba kasakkira lukan. Sakuna ai kupi insaitka ba Dawan wina laihura kauhwi kan. Dawan wina kakaira apia uplika baman kan. Ba mita nit kan witin nani sin Dawan minara bal bawaia bara padin makabaia. Man sin nit sma an yang sin.